Bà ơi, bà thắp lên cái bát gạo thầy kia cho con ba nén hương mấy. Các thầy về đây thắp ba nén hương kia đã không hỏi cái gì nữa. Cái song rồi ba đi dọn về tay. Ừ, chiều hẵng thịt vào. Dươn the ai nao tứk đảy nhất hệ chính chăn đảy dươn khan ai nao tứk đảy tha văn chính chăn. Thiên quang đa điện quang, thí kiêu nhật thần quang, sơ kiều quang, sơ đà song con quang đồng đa. Luộc thiệu kinh mệt rong đam vị cho hạc cái năng kinh mệt thì bưng phạt cho say say kinh, sang vào bưng ngọt say đèn, bưng say bưng say say say. Luộc thiệu kinh mệt rong đam vị cho hạc cái năng kinh mệt thì bưng phạt cho say kinh mệt rong đam vị cho hạc cái năng kinh mệt ໄອ້ລູກທ່ຽວຈິງເປັນໃຜໄປບັດຈິງ ເລີກແລ້ວນະ ເລີກເຖີບັນວ່າກ່ອນນຳນາກາຍເຄື່ອງບັນກ່ອນເກີດໃສ່ກ່ອນຫຽບດ້ວຍຈາກດ້ວຍຕາໜຶ່ງເຖິງ ເມື່ອໃສ່ແກ່ເຮົາແຕ່ລຸງກິນເຂົ້າເບິ່ງຊາ ແລະລຸງເຈົ້າລຸງກິນຂ້າເບິ່ງຊາຍ ສະແກນປັດເພັດເຂົາດັງກະລົງເສີບຕາງຂາໂອເຊີ ປັນເກີດລົງກ່ອນຫຽວສອງອັນ ເສີບກາງລົງກ່ອນນຳ ປັນໄກ່ປັກກ່ອນຫຽວ ຢູ່ກາງກາງກ່ອນນຳ ຢູ່ເສີບກິນ ໂອເຄ ຍັດສະເບິ່ງເບິ່ງກ່ອນນຳ ຍັດເບິ່ງເຫ ເຄ ປົກໄຕຫຼາ ໂລກແຂວເກ່ງໄທນະ ສັງວະນັງເກ່ງເມີກາບເກີຟາບລົງດາໂດຍບາສາມບໍ່ເລດຳທຳມະຈັກບາສາມບໍ່ເລສັກເດິງສາມພັນ ມາທຳມະເລົາໄກມາໄດ້ທອງ ມາທຳມະເລົາໄກຮ້ອນໄດ້ສາມ ມາທຳມະເລົາເຕີມາເດີຈາງເສືອໄມ້ໂອເກືອງ ມາທຳມະເລົາແຕ້ວຕາງເຈີເສືອເກ່ງເດີງເສືອ ສັກໄປທາງຜູ້ເລືອອັກສັບປາກຜູ້ເລືອກໄວ ມອງໄປໄດ້ເຮົາໄທ ນັ່ງເຮົາເຮົາບິນຄວັນລົງເປັນທີ່ໄປຊາວ ນັ່ງເຮົາເຮົາບິນຄວັນລົງເປັນສອງໄປຕັງ ຕຳມາໄລກໃບຊອຍ ລະຕຳມາບອຍໃບກັດ ຕຳມາຕຳຕູຈາງ ລະຕຳມາເຈົ້າຈາງຫາ ຕຳມາລະກາກດິງບໍ່ຮືຂາວ ເອົາ ເອົາກາກບິງກວາງເນີເຊັງ ມາລັກມອງວາງອັບ ເອົາມາຄາງລອງມອງຈອຍ ອັບມາລະ 30 ຟານບິງມາຕາ ອັບມາລະ 50 ຟານບິງກວາງ ອັບມາລະ 30 ຟານບິງມາເທນໂກຕັງ ເອີ 90 ຟານມາບິງໂລເທນເຈິງ ມີການເຕັມເຂົ້າໄປເດີ ມີເຕັມ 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 ແຕກເຂົ້າໄປດິບ ຕຳມາລະຕູຂາວກໍຕູຂາວເລືອກເລືອກ ຕູເພິກກໍຕູເພິກຍາວຍາວ ຕູຂາວກໍຕູຂາວໄຟໄຟ ມາລົງມາຈໍຟາບ ມາອັບມາຈໍໄທເອີຍ ອັບເອົາກັບບິງໂບຂາວ ມາເອົາກັບບິງກວານເອີຍຊິງ ມາລັກມອງບາງ ອັບເອົາກີບມາຄາງມອງຈອຍ ເປີກາກບິງໂບລາສັງ ກາດັງຕັກເມືອກາກບິງກວານດາໂດຍ ເອີຍ ຄາມະບາດໄດ້ປະເອີຍ ຄາມະບາດໄດ້ ກາກສອງ ເບັດກາງເຮືອງຕໍ່ດາວ ກາຍດັງເບັດກາງດາວຂາວເຮືອງ ກາຍດັງເບັດອາລະກີກາງເຮືອງຂາວມາ ຂາວມາ ມາເລົາຈິງອາໄດ້ລິງ ຂາວບິງບິງເລົາຈິງອາໄດ້ອາກ ຕໍ່ປະເສີລຸກຂຽວຂາວຊາ ຕໍ່ມາສອງເກີງດາເດັກເປັນນາງຈິງຂາວເລົາ. ກໍຮູ້ດ້ານໃນກະບາເອີຍ. khảu kí khảu kin khảu ngân nao, bang đô dang lòng tăng tê khảu mả. Khảu mả ching đảy ling khảu ling đảy ác. Ai a tọp pê sư lôk thiêu khảu sa tô ma ra khảu lòng khảu đắp khảu điên khảu thiêng khảu phan. Không được chống đít vào đây. Không được chống đít vào đây đâu nhá. Chống đít vào nhà văn hóa là có phạm lỗi. Khảu lẻ tỏa thuận các chính chủ nhà miên ơi. Khảu lẻ tỏa thuận các pấn phiên nhà này. Ninh bộ nhà ngoài khảu ba khảu là quan chính chủ khảu sai. Khảu mơ tu trong kít cái na nhọp, khảu mơ tu tấm pọp cái na ba ơi. Tu heo kín thị pi tu ị cái na thị mà căng kín căng chóp căng lọp căng bang. Ta na pên căng on. Sơ lô kêu khảu la na năm phải ao tạt khảu bính chân lột ao chăng khảu mơ căng bính bộ la sông. Ta na tiên năm khảu mơ cắp bính qua na đã rồi. Bạn này à, bà hết xong cái mưng à? Au hết bạc tu này mà nó. Ai à, cắp so kính mơ cắp quang kem. Em đóng kem tay kem nam kem bắc kem trung giang kem địa giang kem tông giang chẳng bàn kem vua nam tảo kem thổ công kem linh ông thổ tỷ kem pi kem nọ. Kem khảu ma na ma đôi kem khảu môi ma nem ơi kem pi nong lượn mơ kem anh em lượn ta ơi. Ôi a các quan kem là là nhân tiên tính quan có số thuộc ta khẩu thân là là nhân ký tiếng là tiên ăn năng bằng bằng ký. Quan kem là khảu ta đi. Em ơi, kính kem năng khảu hông pha bằng kem ơi năng khảu sám sắc khảu. Kem năng khảu pác tham na kín ngay. Mai ao các quan kem năng khảu kí na na bằng kín na lẩu. Chấm chấm lẩu xong kem nè. Tong la ma quan kem a lẩu nhong to a na chốc chết te la quan kem lẩu tê tô a na bấm. Na au kí na mê te na mặt mơ sắt mình kín khảu dài kín na sai ngô. Kín na mau ao mai kín lai kín phải. Ô, trong na kem ơi a, kín na lẩu ôn dung kín pan ngôn nhị. Kín lẻ cọc số nhang ao pít lông xì. Kín pa la cai đồng nhang ao chỉ lông biển. Biển na mơ mình chỉ xì ao mình tàu lục đàn thu lâm tâm tâm cọ. Lục đàn thu con nó bảng quan. Tạ ai à? Anh là thứ hai hả? Ai à? Thứ hai đấy. Em. Ơi a, lúc khảu vang đô quan ta nhị đang đang nhị minh. A, khiếp chất bi đúng rô hậu quang. Khắp mơ khảu tăng cha lão tăng sinh. Hiến quan ta pet đang đang pet minh. 53 pi bàn còn mà nghe kia na khảu kết phu. Bản xưa ma hết lô kê tôi. Ba mơ nhang lúc bảo giao năm. Tại hết đang đang hết mình xếp cầu mình nhặt cầu một cô tử thể dục xanh. Hết cầu ơi chất cầu à linh nên. 33 pi bàn mảnh lũ cánh ngõ miên xanh. Pi khana con nhang đón khẩn kêu. Tại họ Hoàng à? Vâng ạ. Vang quang tai et đang đang lộc minh et minh, nhị a pet minh nhật, 11 a ngô tư thế lục pheng. Et cau a cau pet nên, 25 pi đứng sô, hào quang mà na mạch mẫu dần niên xanh. Páo mơ nhang lan bóc tiên cương lan a ba, lộc cương rô tơ mơ tiên thản. Vang quang tai et đang đang lộc minh et minh. Sô cau minh nhật ta ngô chủ tư thế lục pheng mà na mạch canh pi niên xanh sa pi liệng khóc chỉ khi xanh. Sơ khai đất ta nhà vàng thổ công linh ăn thơ tỷ thổ công thôn gần tỷ minh. Hương vị du tỷ ngựa xã. Yên Thế du tỷ huyện Bắc Giang tỷ tỉnh Việt Nam mẹ du tỷ quốc. Lộc minh a du tư thế khẩu quyền cao niên khẩu an. Ô, ông du tư thế cùng bo an. Lộc minh a du thành hoàng bo hảo. Ông đăm a đinh pên a lượt, ông đăm lượt pên phai tư thế pôn pô thành hoàng mô nan. Nhã gia cũng bo khỏi, nhã sỏi cũng a bo đai ơi. Du tư thế khẩu quyền cao niên này mọi ông, du tư thế khẩu an. Lao khôn ngục mình dễ khẩu nai, lao khôn sai nhang bơ khẩu tha. Nai lục mình a ching khẩu phớc pai vang khẩu than pai kinh găng a đai óc pỏi póc đai hăn. Song tham a tỉ tô hạp khí hả lò khân mơ tỏ cáp lư. Lục mình a ching tâm a trư pai đồi po hắc pạc sét đồi po keo. Po hắc pạ vang đeo po keo hả vang tọc. Lục mình a ching thắc đảy bá na pớt lục đảy bá na đảy 12 minh nhật. Ốc văn 13 minh nhật. Bớn lọc ngọt đảy lai. Nhăm dần niên tô hảo tô linh. Văn này ching sục linh sục họ ngày đại an thang đại cát. Lục mình a ching thái lai tay cha, lục mình a ching thái na tay mau. Ching la lăng thả say rong đai thả pháp, thả pháp dụ tăng mương thả cương ngam tô tăng bàn. Pháp cai khỏi cai mạ mi minh say lông khỏi cai minh mỹ chức thô tảo minh sư thôn nơ minh si. Mi thải khỏi căm in nhà bùa, mi tha nhà sắm tư, căm chuông nghệ nhà bang, tư sách nhà bùa xe pang, sư tha nhà bang mà tăng này sẽ là lệ. Lệ này lệ tông sao, pang này pang khả linh vô nan ta tầm ngàn. Lệ này cầu khải mơ tiếp thân, cầu kim cầu ngân mơ tiếp số. Ôi, lệ cải mơ, lệ sân chao pang khẩn độ đọc cầu tài. Lệ cải mơ cuốn cục mạy mai khôn sai khôn minh khôn bục pay tang mỏ lăng pay thay. Lệ này cải mơ kẻ tương hổ chang đung. Pang này là cải mơ kẻ tài sông chang kéo. Cải mơ ký quan a quỷ quan lòi. Pang này cải mơ ký quan a lòi quan an. Lệ này cắm kẹt mơ phi điệp tăng băn. Phi điệp dô tăng hầm. Phi đầm ngâm dô tăng nà băn. Bảy liêu bản kia dương liêu mưng kiến ton. Lệ này là lệ cắm kẹt cả mương. Các cơ quan thương sáng tinh dô chang lọ. Liêu tinh dô sáng cốc dô chang đòi. Lệ này lệ khẩn phu mơ cốc ba phang này phang mơ ký cốc bộc. Ao cốc bộc cốc đẩy na cốc ra đẩy mạnh. Cốc đẩy nhằm khen mà ba đẩy nhằm sen lại. Lệ này lệ ta mơ phak mỏ bí tỉ mỏ phan na. Ta mơ ra đắp thành vàng thổ ô cơm. Ta mơ đắp thành vàng linh ăn thổ tỉ. Ta mơ ra bóng gọc nhà. Ta mơ ba gà bếp. Ôi, ôi, lục này chỉnh khai lại tay cha khai na tài màu. Chỉnh ai lông làng thả tay lông đây thả pháp văn này chỉnh. Đi lệ khẩu tâm chỉnh đi pang và khẩu tơi. Cá qua kèm ơi, không tông năng lông bắc thản mà kinh ngai. Nai cá na năng khẩu nai vang mà kinh lâu. Kinh ảo màu ao mai kinh ảo lai ao tai thong tham. Ai a quan kem lậu nhằng to, ăn a chóp chết pẹt quan kem lậu tê tô, ăn a bấm kem phát kinh a du cầm thu kinh a na re. Kinh ao kinh nơ minh pên a măt nơ sắp pên a minh kinh khảu nô dai kinh sai nô on. Kinh ao lễ mặn cũng mi sai, kinh ao các lễ chai a mi du. Kinh mau kinh mai kinh a lai kinh a tai lậu mau khân thả lậu bà nhằng a mi khân chung ai. Kem ơi, kinh ao mau ao mai kinh ao lai ao tai. Kin lê báu hứ ai nao lông tư thể cướp pang. Kin pang báu hứ ai nao bước chân xuống thành vàng cướp lê. Ai nao lông tư thể cướp lê dao đâm. Ai nao lông thành vàng cướp pang sống bắn. Sống bắn khá tắc mưa to mẹ, sống bắn khá quẹ mưa to lục, báu đảy ꞌva sáy kê khỏi báu toan, báu đảy ꞌva lươn quan báu bao. Kin ꞌmá ꞌlạ kin ꞌmá kin lai kin tai ơ kin à. Kem ơi kin im lỏ kẻ mơ, quán kem ơi kin lơ lỏ kẻ thôi. Hóa luôn nhá. Quán kem ơi, kin lê chắp ꞌlạ lê mưa khó, kin nao mau au mai kin lai kin tai kin im kẻ mưa, kem ơi kin lơ lỏ kẻ thôi. Ai ai kin lê sau au tăng phục, kin pang tê lúc au thuần tăng song, sau au ki khuôn phục mây mong, sau au ki khuôn song bơ héo. Chắp au lê mưa khó au pang mưa phục, mưa thể thân. Ai ai hình nhà na nộp mưa thay mình nhà na nộp nhị dao ơi, nhất dao dao ai nhị nộp. Kem ơi kin lê chắp ꞌlạ lê mưa khó. Bà ơi, nộp chưa? Lấy em bé vào không đau bụng đấy. Ôi, kem ơi, đảy đa lê thân au khỏi lê ha. Chắp pang ta au khỏi a đảy bươn. Đa lê chắp lê ọc pang tu a li li. Đa pang chắp pang ọc na tang a lôi lôi. Ôi, kem ơi, đảy đa lê a tao a tu. A thuần a tăng phong ơ, sau au kê khuôn phục mây mong, sau au kê khuôn song a bơ héo. Chắp au lê ọc a tung lai li li, a chắp pang ọc pang tu a lôi lôi. Chắp lê ọc tung đảy a biên va, chắp pang ọc tung na a biên bốc, biên bốc báu đảy ꞌmá, biên va cũng báu đảy lai. Báu đảy tông pét cay a tơ cay, báu đảy tông mo vai a tơ lang. Báu đảy tông ung pay tẳng ꞌmá mơ, báu đảy tông ung pay nưa la ꞌmá qua. Đa lê thân ọc khỏi lê ha ta ọc khỏi lê bươn. Au pay tông ꞌcoi đa kem ơi, au pay na ꞌcoi ha, pha báu mơ ling mơ than kin khảu năm to păn căn kin ngăn sen to păn căn dung. A mơ ung sung ꞌnọi báu hai, a mơ ung sung lai báu quay, nhất nộp nhị dao, nhất dao, dao nhị nộp. Đa lê ai nao dú đông thoi mơ đông, ai nao dú tây thoi mơ tây, ai nao dú nam thoi mơ nam, ai nao dú bắc thoi mơ bắc ơi. Ai nao dú Trung Giang thoi mơ Trung Giang, ai nao dú Địa Giang thoi mơ Địa Giang, ai nao dú Tổng Đăng Chang Bàn thoi thân mơ chang bàn ꞌcoi ai, thoi thân mơ thế tài ꞌcoi ngư nhất nộp nhị dao, nhất ta dao dao nhị nộp. Các sau dao lê quan kem cũng đã xong. Cả đồng dao pang mưa cửa các quan kem đã rồi. Ai đa đa lê cốc sổ pang lanh bố bằng miền Trung nặng tính pi a giải sao ơi. Phải ăn nặng tính pi giải sao ơi. Nước lá bầu nó canh mang về sông Bàn. Lai la la lê cốc sổ pang lanh bố bằng miền trên nặng tính pi giải sao cái đồng bằng lanh bố bằng miền trên nặng tính pang sao pi ơi. Em mang vào đây. Lấy cái này lên, cầm lên đi. Để chỗ này được. Cầm lên, cầm lên chứ.